Tim no tab tom sawv kev rov qab pais lawm. Peb yuav pais yos npua na. Cov auv npau ntws no. Loj tas zog lawm. Tus npua, npua xya cheej, npua ntsuab loj tas zog na. Loj tas tas. No tuaj mus ua si lawm, yos hav zoov tua tau tus liab no na. Tus no kuj yog ib tug liab loj kawg. Coj cov dev tuaj yos raws, raws liab. Cas koj sim muab ntxeev saib. Loj kawg. Tseem ci ciaj lawm, tua raug ces dev raws thiaj laib na. Hnub no tuaj kuj tua ncaj thaum liab tseem los yos ntawm kwj ha no na. Kwj ha hav zoov loj tas zog. Hav ntoo hav zoov cuag no na. Peb ob peb leeg tuaj. Loj tas tas. Dej zoj peb hlawv laib mam li thaij nej saib na. Tsis no twb plhov laib lawm. Tab tom hlawv lawm liab. Tsis no plhov laib, ntxim qab tas tas lawm. Rog tas zog lawm. Tso tais cov no na. Rog nrog tsis xwb nawb. Tais cig kawg lawm. Tsis no plhov laib, ntxim qab tas tas lawm. Rog tas zog lawm. Tso tais cov no na. Rog nrog tsis xwb nawb. Qab li nqaij aub los qab li nqaij miv nqaij npua. Liab lej liab laus tsis txaus li no tiag. Tsis no phais tas. Tseem tab tom yuav ci tej siab, tej no noj lawm. Tus no lawm, loj tas zog lawm.